See siin on autoeriala õppemaja. Maja valmis aastal 2010. Selles majas on veel metallierialad ja elektrierialad. Meie vaatame täna rohkem auto poolt. Nii et lähme vaatame sisse poole. Siin on siis autogaraas. Lähme vaatame, mis meil siin on ja kuidas need asjad paiknevad. Siin on selline diagnostikunurk meil. Õpilased saavad kasutada siin arvutit, autodatat, erinevad programme. Siin on ka võimalus meil tihti seina peale näidata, mida mõnikord on mingite graafikute asjade juures päris hea kasutada. Siin on üks õppestent, mille me saime projekti käigus. Üleval on paar tükki veel. See siis näitab sisepõlemismootori tööd. Siit on väga hea teha väljavõtteid ja need mitte arvutis näidata, vaid kohe suurel ekraanil, siis kogu rühm näeb ja mõistab need natukene paremini. Läheb vaatame edasi. Siin on meil selline ülevaatusliin, me kutsume seda, ehk siis kõik nagu päris ülevaatusel, amorditester, piduritester ja ratta lõtku võimalus ja ülestõstmis võimalus. Siin me saame autosi kontrollida, vaadata. Läheb edasi. Siin on selline õpetajate tuba, puhkenurk. Õpilased siin väga ei käi, siin nad saavad hindeid, kahtesi ja viisi, rohkem viisi ikka. Ja selles arvutus on ka meil natuke keerulisemad programmid ja ka võimalus autopoodide kataloge vaadata. Tellimisvõimalust meil väga ei kasuta, aga õpime, kuidas õiget varuosa leida ja kuidas meil koodid ja asjad kõik käivad. Selle stendi peal meil on sellised eritööriistad, ise osad asjad tehtud, osad asjad on soetatud, saadud. Selles kappis on meil erinevad elektri- ja diagnostikaseadmed. Põhiliselt kasutame me KTS-i, launchi ja autokommi. KTS-i võib-olla kõige rohkem. Oscilloskoobi võimalus on olemas, testriid, akutestriid. Pidurivedelikutestriid ja kõik muu säärane. On siin kapis ka akulaadijad ja kõik suuke elektriga toetus seondub. Siin on meil nii-öelda keemekap, kus meil on siis erinevad tööga aerosoolid. Meie kasutame enamus asju Kendi oma siis, sest et need on kõige paremad lihtsalt. Meil on ka head sidemed ja kontaktid edasi müüjatega, nii et see toote valik ja võimalus neid hankida on hästi suur. Siin on ka mõned eritööriistad veel piduri kolbide surumiseks ja nii edasi. Nii, kahe püsti tehtud hydropress. Siin nurgas on meil mootorid. Neid mootoreid me oleme saanud oma nii-öelda heade partnerite käest, kas siis kellel mingi põnev mootoreb üle, helistavad meile, pakuvad, alati võtame vastu. Sellised vanema tüübi mootoreid lihtsalt lammutame paar korda kokku lahti. Uuema tüübi mootorid ja põnevamad lahendused võtame lahti, teeme puhtaks, teeme mingi alus alla ja teeme nii-öelda õppestendiks. Viime kuhugi üles klassi, et saab ka tulevikus osandada ja koostada. Selles nurgas on meil selline väikene tehniline laonurk. Siin on üks liivabaasid ehitatud õpilaste, et põhimõtteliselt ise tegid. Selline liikuv õppestend, pagi asi, et siin saab mootoreid ja veermikku ja kõik asju õppida. Samas on õpilastel hästi põnev, et nad saavad ise teha. Ja mida nii-öelda rumala mõte on, seda rohkem nad seda teha tahavad. Siin on ka erinevad ühe teise õpetaja mootoratas ja erinevad väikemasined, muruniidukid, traktorist, neid me ka siin aegajalt remondime ja hooldame. Selles nurgas meil on valmimas üks väga põnev koostööprojekt Quadrive OÜ-ga, selline elektrisõiduk, mida hüüdnimi on Panda, et puust raam tal ei tule, meil on sellised torud juba olemas. Ja koostööst keelituse õpetajaga, kellel vastavate tundide hakates nad saavad valmis teha raami. Siis juba autotehnikud ja ka elektrikud panevad külge rattad ja juhtmestiku ja
ja tuled ja viled ja lõppkokkuvõttes peaks ta siis sõitma. Et kevadel me juba alustasime seda, põhimõtteliselt pidime veel suveks ja valmis olema, aga siis tuli korona värk ja kogu kool jäi seisma, nii ka see projekt. Aga teeme valmis. Siin on meil sillastend, sillastend nagu ikka. Ja, et meil, meie maja valmis 2010, et me olime üks viimaseid koole, kes üldse selle töökoja said. Ja meil oli väga hea ära kasutada teiste koolide nii-öelda kogemust, ehk siis seadmete ja asjade puhul. Et me saime tol hetkel tehnika nii-öelda viimase sõna, väga head asjad. Ja nüüd isegi 10 aastat hiljem on sellised sillapingi diagnostikaseadmed meil päris head. Eks ikka mõni asi moraalselt vananeb ja nii, aga üldiselt on meil tehniline varustatus päris hea. Nii, lähme vaatame edasi. Siin on meil rehvinurk, on rehvide vahetuspingid, balanseerimispingid, sellised näiteks rehvid, põnevamad projektid, mis me oleme alles jätnud, erinevad mõõdud. Samamoodi siin kaabis on meil kõik võimalikud rehvi paranduse komplektid olemas. Meil on ka täiskasvanu koolitus rehvitehnik, kus me õpimegi väga pikalt rehve parandama erinevaid siis paikasid ja süsteeme kasutades. Rehvipink on meil 2, nii et saab erinevat rehvide vahetuseks kõiki kasutada. Siin on üks põnev projekt, mis meil valmis eelmine või üleeelmine aasta. See oli 2-aastane projekt, nii et mõlemad on õige. Ehk siis koostuvas Türgi, Leedu, Järvamaa, Vanavigala ja Läti kooliga. Me iga kool tegi ühe nii-öelda õppestendi. Meie võtsime aluseks ühe avariilise auto ja tegime siis ABS-stendi. Siin on siis kõik piduritega seonduv nii elektri osas, kui ka siis mehaanilised lõigetena välja toodud QR-koodid on juures, saab kohe teste teha, lahendada. Et siuke päris põnev asi, mida torkida. Meie oleme seda vaikselt juba täiustanud, ehk siis auto on meil ju ka olemas, et oleme teinud siia lõikeid juurde. Plaanis on teha ka mootorist nii-öelda stend, ehk siis otsikud välja tuua, et saaks mootori tööle panna ja multimeediasüsteemi arendada ja igasugused muid lahendusi veel. Vaatame edasi. Siin on meil selline nii-öelda kalaoruum, kus on siis seadmed, mida iga päev me ei kasuta. Ehk siis poleerimissüsteemid, erinevad heitegaasi analüsaatorid, käigukasti täitmismasin. Siis on kliimaseadme hooldurid. Siin on meil hea ära näidata ka uus hooldur, nii-öelda uue gaasi oma. Selle me saime ka projekti toel. Eelmine aasta oli see. Ja ka väiksed poldid mutrid, mõned pirnid, mõned voolikud, selline laonurk on meil siin. See nurk on siuke elektri ja niisama näidiste asjade nurk, et siin on, et eri ja lõpetajad püüavad alati teha siukestest väikestest asjadest mingisuguse, ütleme siis stendi selle kohta. Ehk siis siin on süütesüsteemi, siuke algeline stend, aga ikkagi külna peale tuleb säde, poistel on põnev vaadata ja saab teha elementaarseid mõõtmisi. Et siuke lihtsalt ja uust ja punaseks on otsuses mõttes on mingi keeruline süsteem lahti võetus. Siin on erinevad põnevad näidised, mis meil endal on üle jäänud, mingid kulumised, asjad erinevate tööandjate käest. Poisid ise on praktika ajal toonud siia, et õpetaja meile järgi mingi siuke asi, kas meil oleks vaja näidiseks. Et erinevaid LED tulesi asju, mida muidu me ei ole kuskilt saada, oleme nii-öelda garantii osadena endale saanud. Et päris põnev on neid ka vaadata. Ja olemegi põhimõtteliselt tiiru peale teinud. Siin on meil pesulanurk, kus siis peseme, poleerime, vahatame autosid. Poisid saavad ka enda autosid teha, enda ja pereautot, siis kui indud on korras ja kõik on hästi. Et üldse praktiline töö meil ongi, me ei ole keelanud poistel võimalust enda autod veel teha, sest päris elu mutrid, poldid, mis on natuke kinni roostatud, on alati põnevam monteerida kui mingisugust ühte ja sama detaili kokku lahti võtta 10 korda.
ja poistel on hoopis teine motivatsioon ka, kui nad teavad, et kui hinded korras, õpetajatega pole mingit probleemi, siis saavad enda ja pere autot parandada. Jupid muidugi ostavad ise, aga ütleme, töö ja nõu saavad siit poolt. Ise teevad ka muidugi, pärast saavad hinde ka. Nii, aga lähme siis vaatame keevitusse edasi. Et auto eriala on meie majas ka metalli erialad, ehk siis keevitajad, koostelukseppad ja koostelukseppa nimi vist natuke muutus, aga idee on sama. Samamoodi on meil siin elektrikud, aga nemad on natuke väiksemates ruumides ja neil ei ole nii suurt õppelaborit vaja. Et keevitusosakond on meil ka päris tõele suur, aga samas on ta sihuke tihe. Ehk siis meil on kõik keevitud masinad, migid, tiigid, elektrodid, erinevad süsteemid neist. Automehed õpivad siin ka. Muidugi mitte nagu professionaalseks keevitajaks, aga üks valikaine, mida nad iga aasta valivad, on keevitustööde teostamine. Ehk siis kõik saavad siin proovida natukene kätt ja selgeks, mis masin ja milleks kasutada. Nii, ja siis me vaatame üles õppeklasse ka. Nii, nüüd oleme kolmandal korrusel, rohkem meie majas korrused pole. See klass on 307, ehk siis üks autotehnikute põhiklasse. Kõrval on elektrikute teooriaklass ja selles klassis on liiklusõpetus. Kõik autotehnikud saavad ka koolipoolselt nii-öelda load, et argid ja osad asjad nad peavad ise maksma, aga kui hinded on korras, siis õppesõit on meie auto koolisises autopooli poolt tasuta. Et mõne õpilase jaoks on see päris suur motivaator. Et siin klassis, nagu mõtlesin, on meil hästi palju tunde. Siin on ka näha, täna just oli tulede tund, erinevad tuled, millest enne õttu oli on siin väljas. Et seal on meil mootorid, siin on näha ise tehtud kliimaseadne, nii-öelda stendi. Et autoga on võetud kliimaseadme osad on kõik pandud nii-öelda laiali laotatud ja ülevaatlikult välja toodud. Nurgas on veel paar mootorit ja muud auto detailid. Et see ruum kogu aeg täieneb, saame jälle mõne põnevama juppi juurde. Toome siia vanemad ja nii-öelda juba 20 korda osandatud juppid viime jälle ära. Et pidevas muutuses on nagu tehnik ikka arenenud. Vaatame edasi. Vaatame ka kolmanda korruse teised õppeklassid üle. Nagu ma ütlesin, osad on lihtsalt toolid ja lauad õppeklassid, et näitab teile võib-olla mõnda põrevamat ruumi. Siin on arvutiklass, uks on praegu lukus, arvutid reas. Meie majas on kaks arvutiklassi, teisel korrusel on ka üks. Kasutavad kõik ja autotehnikud ka. Siin on õpetajate tuba, kus käib vilgas ja viljatu töö. Et see küll ei ole originaalis autotehnikute klass, see on rohkem elektroonikute klass. Siin on elektroonikud ja elektroonikaseadmete koostajad ja igasugused peened eriala nimetused. Autopoistajal on siin ka tunnid, sinna õpivad elementaarsed skeeme kokku panema neid klotse kasutades ja juhtmeid ja kõike seda üldelektrit nii-öelda. Ja kuna nad kasutavad päris elektrikute asju, siis ma arvan, tagab sükse laiapõhjalise arusaama erinevatest süsteemidest. Nii, teeme üks pausi, vaatame teisele korrusele. Nüüd vaatame teise klassi, see on siis 207 meie keeles, ehk siis põhimõtteliselt selle maja teine, sõike põhiline autoeriala klass. See klass on ka selline suurem, siin meil on kaks autot, isegi esimene auto on meil saadud välisministeeriumi kaudu, nende nii-öelda ülejääk või nad jagasid koolidele, meie saime ka. Teine auto on meil ühe projektid toel ostetud. Suures plaanis on siin rohkem elektriõppe, väga me neid autos ei osanda,
kuigi plaan on nagu sellel autol sellised jalad alla teha, aga sellel autol, et rohkem veerniku ja seda osakonda sealt näidata. Siin on ka teoori osa, läks ikka. Võibolla erinevad väikemasinad siin nurgas, mille me oleme saanud kätviisist hea partneri käest. Siin on näha, kuidas me neid teeme, siis jalad alla ja laua peale ja õpilased saavad vaadata ja osandada ja mõõtmisi teha. Ja... Siin on näha, alla oli üks stend, kokku saime kolm stend ühe projekti toel. Need on siis ülejäänud kaks, mida selles klassis tihti kasutame. Et need on natuke spetsiifilisemad, kännvõrk ja siis erinevad andurid, et neid ei lähe nii kogu aeg vaja, aga samas on nad jällegi juba head, et näitikustada mingid asju. Ja igal pool, kus saab katsuda midagi lülitada, see poistele väga meeldib. Samamoodi saab pildi erinevate andurite ja parameetrite kohta kohe seina peale lasta ja seda siis kambaga koos analüüsida, miks nii on ja kas nii peab olema ja kuidas nii on. Siin on õhku asju veel, iga automehe piibel on siin, eks siis autonduse käsiraamat, kasutame päris tihti õppetööst. Ta küll pole sisult võibolla kõige parem õppimise mõttes, samas on ta nagu hästi kokkuvõtlik ja lihtne, suuke kordamise materjale mingite küsimuste näol saab individuaalselt õppida. Lähme vaatame ka teise ruumi, kus on siis meil jälle selline väike ristkasutuse ruum, ehk siis rohkem metallimeste ruum. Siin on treimis, freesimis, pingid, puurpingid, käijad. Automehed teevad siin oma luksepatöid, viilivad, puurivad, keermestavad. Ka valikainen on meil metallitöötluspinkidel töö, mida tihti peale kõik valivad. Ehk siis saavad natukene treida, saavad natuke freesida ja omavad sellist masinaga metalli voolimise tehnikaid. Nii, ja peale treiruumi vaatame edasi, mis meil siin veel on. Selle koridori peal on automeeste garderoob. Siin nad saavad riideid vahetada, pesta, oma riideid hoida, nagu ikka garderoob. Siin on meie teise korruse arvutiklass. Selles klassis suures osas toimuvad näiteks masinjoonastamise tunnid, ehk siis autokäed ja solidets ja sellised. See on meil ka üks valikaine ja tihti peale osutub see ka valituks. Päris spetsialistiks nad ei saa, aga A ja B, kuidas mingid asjad käivad ja ülevaate erinevates programmides saavad ikka. Selle ruumi lõpus või selle korruse lõpus on meil praktikakorraldaja. Meie koolis või maakonnas on päris hästi nende autotehnikute praktikaga, ehk siis meil ei ole väga suurt mure, et keegi kuugi ei saa. Et poisid leiavad ise üldjuhul kõik praktikakohad. Küll aitab siis praktikakorraldaja teha igasuguseid pabereid ja talonge ja tõendeid ja kõike muud. Selles nurgas on hästi näha meie Intercarsi võistluste eri auhind. Me oleme seal osalenud nüüd 3 aastat. Esimesel aastal saime ka finaali, käisime isegi pooles ja seal ühe ala võiduna, kuna meil läks väga hästi, saime siis üks eri auhinna, ehk siis jalgpalli laua ja selle panimise kooli üles. Ja kõige tähtsam, mis on teise korruse lõpus, on naiste garderoob, sest meil on iga aasta ikka 1-2 õpilast grupis, kes on naisterahvad, ehk siis tüdrukud. Ja järjest rohkem on hakanud tulema tüdrukuid autotehnikuks. Täpselt ei teagi miks, aga selle üle on meil ainult hea meel.